Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course ni ta hi continue, of course, na nyimpi leyi nga kona between Mthimbani na Mapele. So xitori xa sayiti ra Mthimbani mi nga mi xi vonini, hi xi twini, hi tlhe hi twa na xitori from Colby, of course. So Price Tag a nge za a nghena straight because na yena Colby a ri ku xi xotiseni hi tlhelo ra nyimpi ya Mapele na Mthimbani. Se sweswiwa hi na full story, a hi vhete va swi ri confirmed hi ku Price Tag a ri kona la, ende switori swa yena swi tikomba swi connecta na xa Mthimbani. So a hi nghenini, of course. Yeah, so Price Tag yi fika kombisa ku hi ti 15 ta December, of course, around 4 to 5 p.m., Mapele gave me a call after loko Colby a attackiwini Mariveni ku hi va mani na me ni nga swi tiviki. Okay, Colby thought ku me ni n'wi xele vanhu ku va n'wi attacka Mariveni, which is not true. Like me a nge afford ku senda ti-shooters ku va ta kota ku n'wi herisa vutomi bya yena Colby. I got that fence in Mariveni swa ku fana na leswi a fane a swi expectini, oh, ku a nga hlaseriwa, a fika a swi expectini Colby. So Colby hi ku chuha i vuya a fonela ti-bouncers na Mapele ku mheni la ku n'wi tsemisa hi mabanga. So on the phone call na Mapele, he was straightforward. Oh, Mapele fonele inani i Price Tag la nga faka a vutisa ku, "Hey Price Tag, vulavula na Mapele, u le kwini? Na ku lava, ni lava hi vulavula hi beef ya wena Colby." Lol, I laughed at him and replied ni ku, "Before hi ya kule, mi lava beef yo yima, yi yima, yo yima or yi yima, mi lava beef yi yima kumbe ku na swin'wana na?" He was like, "No, no lava hi vulavula hi beef ya wena Colby." That's when I knew ku something happened, 'cause earlier on ni vone Colby a poste pic a ri ka Manocha N'wamdonoro Tavern. Okay, on the pic a ri na muxengi wa mina DMS loyi a ni xavisaka. Oh, mi nga ma hleketa Price Tag lowu kombisile ku i xavisiwa hi DMS. Okay, yeah, so vhele Mapele na n'wi tiva and I was not shocked swi ri ndlela yin'wana la. So ni va nyike location ya mina ni ku Tintshava Launch Mankwini, 'cause a ni tiva hi lava ku vulavula. So loko hi swi languta statement lexi, ha swi vona ku a nga vutisiwangi ku i na mani inani i Price Tag la ma yi kumela na mhaka leyi. Na yena Price Tag a ni tivi o ka nga n'wi hlamusela Mthimbani na. So Mapele i lo vha a ku na ta kwalani sweswi, ni ta ku kuma kona. After ni henge call, miehleketo yi vuye yi ku, "Yes, na Mthimbani la and I know beef ya vo yi personal." Oh, mara wena hi Price Tag, wow, i nga hleketangi kwalaho. A na wena Price Tag la, you can be blamed. Wow, i nga hleketangi kwalaho, i swi tiva ku va le ka beef a yi sela. Wow, i vhete va nyika location hikuva a wu fiki i sungule i vona i vula ku maybe mi nga arrange meeting. I rushed to the car leyi a hi te hi yona and a let Mthimbani ku ri, "Bro, va Mapele va ni lava and ku ni na wehe a va swi tivi, so va rivele ku teni. We have to go back Mariveni. Loko hi hlangana na vo patwini a hi yimi, hi ta yima Mariveni," 'cause I knew ku ri mathyaka se heyi swi ta fika swi hlangana na kwalaya swi nga handli swona. Okay, yeah, so hi swona kahle kahle Mthimbani a fanele a performa Tintshava Lounge and the set was cancelled. Hi nghena movheni. So loko nati hi huma ageyitini, of course, ya laha lounge ne, a hi fambangi 5 minutes, loko ni languta mahlweni ni vona three wa timovha ti paki sayitini ra patu and more than 10 ti swi mbalele ti-mask. I think so a lava ku tsala swona hina swi hi bayizela leswi va swi tsalaka la. Yeah, I told the driver ku i nga yimi la makhwatini 'cause a ni ri na Mthimbani, anything could have happened to him. A ku ri xikarhi ka makhwati. Snake DMS hi ye a nga ni huwelela ku ni yima. Oh, DMS, okay. And then ni ala ni ku ni landzeni hi le ndzhaku. Ni yimise voko ni va vita. Oh. A hi yeni mahlweni, of course, hi kota ku ya ka part 2. So hi le part 2 la. So timovha ti hi landze hi le ndzhaku va ri karhi va hi yimisa, but hi ala hi famba until hi fika xikarhi ka miti ya le Mhankwini laha Colby a nga tsutsumisa movha and then a drifta mahlweni ka movha lowu a hi famba hi wona, a block-a patu. Kasi yo drifta kunene, a ku ri nyimpi yikulukumba ngo. Oh, Colby yo fika drifta kunene swi swo yi kandziyini movha ya yena fika. Probably a tlhela maybe a koka na handbrake nyana, so yi kota ku drift. Ah, okay, ya se na swi vona ku laha se ku ta va busy laha musi. Cool B u chike movheni, a ni order ku na me ni chika, ni ala, ni ku i lava yini? A ku i lava ku vulavula na mehe, ni ku vulavula na ku twa hambi ni nga chikangi. So loko ni langutisa hi xitori xa price tag, a nga vulavuli hi swibamu laha, a nga vulavuli hi xibamu laha, a nga vulavuli hi ku Cool B a nga va a chike na xibamu. So kwalano Cool B maybe swo ka a nga humanga na xibamu, because ka side ra Mthembani i ti i hume na xibamu, a khome xibamu. Mara hi side ra xikandza la, price tag i ri a nga khomangi xibamu. Mara loko ho va hi kha hi yingisa ka the audio recording leyi nga kona, hi twe la Mthimbani ku kasi ku na swibamu na price tag a pfumelela, so a hi tivi ku eyi swilo swa kona swi endlisa ku yini, mara it's fine. Ivi then a kombisa ku Mthimbani was quiet the whole time, na Cool B a nga zanga a vulavula na Mthimbani at all. Ya, sweswo hi nga swi confirm because ka audio recording Mthimbani a miri, Mthimbani a hi zanga a twa vulavula nchumu la, na Cool B a hi zanga hi twa a confronta Mthimbani. Ya, so Cool B ya hlamusela ku ku na vanhu lava nga n'wi attack mariveni and va claima ku va rhume hi me when, I mean, like price tag. And then I told him ku ni nge ku rhumeli vanhu, beef ya me na wehe yi musical. Okay, Cool B was angry very very. He challenged me for a fist fight on the spot. Se ku huma tin'wana timhaka. So Cool B i challenge price tag ku fike ku luwa hi swibakele. He was like, "Yeah, chika kwala movheni, hi ta nyikana ta vuswa sweswi." I'm like, "You pulling up on me with the whole army for a fist fight? Nah, fam, I'm not getting out of this truck." A mara hi Cool B na wona kwalano, it's fine, na swi twisisa ku loko ri hi mpela yi fike yi suka nyimpi, na wona you were wrong. I nge ti hi mfumo na ti-bodyguard mi tele, i lava ku lwa na munhu wun'we loyi loko ku ri a nga defendiwa, a nga defenda hi munhu wun'we, a yi nga ri fair yaleyo hi ku n'wini. Okay, it's fine. Yeah, loko ha argue ku fika mapele, and then a ta ka me a ku, "Price tag, ku humela yini?" Me ni n'wi byela ku mistake leyi Cool B a nga yi endla i ku ya mariveni ku ri na beef yi le ku hiseni. Oh, he was not aware ku na Mthimbana, I think. Oh, mapele swo ka nga ri aware ku nga ku na Mthimbani la. So Mthimbani a ri movheni, a pfule rivanti, a lo tshama the whole time. Mapele saw him loko ha vulavula and then ku vheta ku sungula drama. Ho Mthimbani a pfule rivanti wa rivanti a ri pfuriwini a redzi. Yeah, it's fine ku hi ta kwini, no wa fa wa nga pfulanga rivanti, a na swi tiva ku mapele is coming, so rivanti a ri pfuleriwe yini? Kumbe timhaka to a twi na ku se a ku na peace ku a swi solviwini. Ah, okay. I just want to apologize for ku va Mthimbani a tikume a ri ka this whole situation, cause ya mapele na Mthimbani yi personal. It's all love from this side. A kombisa ku hayi, beef yi kona leyi nga huma la ya gay sister la ku before Cool B. So the song is there on YouTube, you can also check it out. Ha, beef leyi yeyi a yi too much. Ah, so confirmation yo Mthimbani a nga bohweni yi kwini hi Master T? Oh, hi leyi hi le ka part 3. Ya, la nga fika tsala la price tag ku the interesting part a ku is when Mapele ordered me to apologize to Cool B on live stream and Mthimbani got kicked on the mouth. Ma yi vona, got kicked on the mouth. Even then a tsala ku SMH, swi vula yini SMH? Abbreviation ya SMH, of course, yimile shaking my head. Oh, so u vula ku hayi, ku dzungisa nhloko swi hi ndlela yin'wana. A ku a swi helangi kwalano. A ku a swi helangi kwalano. I went on and dropped the diss track anyway 'cause it was what it is. A ku waiting for Cool B's reply. Leswi a nga fika a tsala swona. So swi confirmed, guys, Mthimbani i bohini. A nga ri ku teke ka ti-chance. Ho ka hi nga tivi swa ngati liya ku hi yona or ha yona na, mara yena ku boha i bohini, price tag yi swi confirmile. And then of course hi ya ka Cool B, hi twa ku yena i ri yini mhaka liyani. Probably he wrote something. Yes, he wrote something, as you can see kwalano. I fika tag swilo leswi nga tsala hi price tag, a fika tsala ku futhi ku lumbetiwa i thyaka. I'm happy xikandza price tag loyi a ri na Mthimbani u vula ntiyiso. Ma swi vona ku swa ku Cool B wa pfumela ku swilo leswi nga humelela i ntiyiso, leswi swi vulaka hi price tag. Okay, va loyi va lo kuma chance ya ku bula hi vito ra Bizarre. A ku Themba a nga lwi na mina, na record mi yi twi. And hi swoho sweswo, everything swi koka channel. If mi nga subscribe, mi kota ku kuma the whole full story la ka channel la. Okay, a ku as long Mthimbani a tiva nala wa yena, n'wina van'wani go to hell. Hi leswi a nga fika tsala swona hi leswo. Xin'wana lexi endlaka va nga mi yisi ka ti-date. Va ra hi fambi ka ice cream date, wo fika lo fika u order huku. Hi mfo loko va ku yisa ka date, i timhaka ta ku mi ya tivana, mi vulavula, a yi chance ya ku dya swilo leswi u nga swi tiveki. Hawa ma, loko a nga fambeni ka ti-date, sukanyani u dyini ku loko u fika le u nga twi ndlala ngopfu, u ta dya swa normal. Fika le munhu a order huku hinkwayo, va ti ice cream date, munhu wa Xikwembu.